Hi, my name is Prakash and I'm from Mumbai. And Zongli homestay में आके बहुत अच्छा लगा. The traditional food we ate today in the morning and the breakfast was very nice. And especially इनका चटनी बहुत अच्छा था. And as you can see, the view is also very good. So it was lovely spending time here. Thank you. हमारा एक भाई है प्रकाश, उसने अच्छा रिव्यू दिया होगा, उसके ऊपर हम थोड़ा ही बोलेंगे क्योंकि उसने दिल खोल के बताया. सही है ना प्रकाश? हाँ. वो बच्चा है फिर भी उसने बहुत एंजॉय किया इस बार का ट्रिप हमारे साथ. बहुत अच्छा बाइक राइड किया. वो कल इधर आके इतना खुश हुआ कि में भी लस्सी मांग रहा था. बोलो. हाँ. और दिस इज आवर 6 night stay in on our trip, and it's been 7 years since we've been riding to the northern parts of India. Every year